Ma bi xêr, ma bi xêr. Şarê ma, ma bi xêr. Gel sêrwanan û temaşewanan, şima zon, bu qederik heşt roj, rojê newina yo erdlerzo pîl û gird welat ma d. Cê xo verîn û serîn 6ê ina Şubat id, roj bad pazar nîyo zî yewşeme, 10ê sêr siway, vera sêr siway şo tarî û zilmat id. Saet 4ê şefêq sêr siway id erd lerza û kê şar bi weyran. Beton, tuez, demir, xilîya, rijîya şar û pirenga ser. Heşt roj o, rojê newina yo perîşaneyê, yo perîşaneya pîl esta. Ina munasebet ra sifte ku program xo ra derg bikir, vajir. Yo felaketa, yo afata pîl ib, yo afata gird ib amê şar ma ser. Mi va ya, ê rojê heştin ha bî tamam, vera rojê newin şina, erdlerzo pîl ku ma vaj ki serê xwu Kahramanmaraş, Pazarcix û dim ra zî, yanî sifte 7.7, dim ra zî roj saet yon vêrtên, 7.6 Elbîston id. Wextona lerza 10 welat, 10 bajar ma ini erdlerzê lerzey û xilîya, xilîya kîyê bîna sêr miletê ma. Reyna zî Homay cayê ey ki merd dinya xwu bedilneya, gerdûnê xwu bedilneya, cayê yin cennet ik. Ey ki birîndar ê, Allah ardimcî darbê yin û darbijinê yin ir, yi weş ib înşallah yo ruej ro. La ina afata pîl, ehend pîl a, ey ki bî birîndar, ey ki merd von qedîyay, ey ki bî birîndar û ey ki hema weş bî kîyî mend, bî war mend, bî dar mend, bî qijon mend, bî pî, bî may mend, bî kalik, bî dapîr mend, bî der û bî cîran mend. Bê elektrîk, bê televîzyon, bê radyo mend, bê telefon, bê her çî, vajsi, her çî yin têşi. Her çî yin têşi, in erdlerz id şi. Psîkolojîk yin sinî yen xwu ser. Çi qidi yo psîkolojî ra însonê ki ehend ma ci ra dûr, yo hefte ma nalên, ma bermên, ma zurrên. Ey ki in zimiston o serd id, in erdlerz cuyey. Ya Rebbî, ti ardimcî eynon ib. Zaf zuar ib. Gel sêrwanan, ini erdlerzo bi 10 bajar xwu tesîr bî ini erdlerz id. Yeqîn şima hesil ib, 13 mîlyon însan ina erdlerz id tesîr id mend, rijîyay, nozixilîyay, kîyê yin, bon yin, xon yin. 13 mîlyon însan cuyên inî bajaron id. 13 mîlyon dinya de qandê nozî ma vaj hendê 13 dewleton ê. Zaf dewlet est, omarê xwu 45 hezar a, 200 hezar a, 300 hezar a, 1 mîlyon a. Ehend yo, hanî von ya, çap ehend hereyê xwu, ehend girdê xwu yo erdlerz id. Ma vaj yo ca so okyanus id, nîyoz mon dengiz id, nata weta nibi. Cawo gi milet cuyên, şar cuyên, şar ma cuyen, tê ser kîye viraşt, xan viraşt, bon viraşt, mekteb viraşt, camî viraşt. Welhasil çi yen şima aqil se, ey çî viraşt, aw cad inî erdlerz bi. Aw semeda zî heqeten ez xwu zî ma vajî lemê kina, rexne kina dewleti, oncî ma bikir. Çunkî sebeb ini guerê mi, sebeb ini erdlerz iz, ina afat xwu ri ma vaj kî xweza, nêwz kî hanî vun doğa, inî ona qede meselê xwu, ona qede afat xwu bên, tim iz bên. Vercê iz bî milyon, milyon serr bên. Ama wextona îlim ver şi, ini sebeb û çi sebeb bên, çi şîdet id bên, çi zîyed ri bên, çi berz bên, guerê yi îlim hanî von xwu gen mehfîze, tedbîr xwu gen. Tedbîr namê guretiş. O semed sucdar ini erdlerz, erd zêdîyer, hukmeto ki ini welat id hukmetê kerda, ini hukmet inkey têna nîyê. Ey verînon ra heton inkey. Ey ki şarederîyon ki şarederê kerda. Ey verînon ra heton êr. Pîyerî zî tawanbar, sucdar û pîyerî zî wazên yo di heb muhendîson nîyoz muteahhîton iz tawanbarik xwu biqên, ercon, hanî tirkî von ucuz, ercon mo nî gure ra ravîyêr ra. La ez texmîn kena honc heqeten iz ki ercon û hanî ini gure ra ez xwu qeynên. Çunkî çîyo ki zaf ecêb ku ini welat id însan bên sebeb bi henzaron însanon merdê yin, çew kes neşken yo hesab, yo pers yin ra pers, yo xeletê yin vajir. Hanî von etya ra kuen de, etya ra vîjen. Kalko ma vatên, ini gueş ra kuen de, gueş bîn ra vîjen. Qal sared nimonena. No semeda helek çi yo lemi, yo rexne, yo eleştirî wextona kenê zî, ama lez tey ki xwu wehêrê na dewlet vînên, xwu dewlet vînên yanî. Wi xwu, xwu dewlet vînên, lez lemon xwu kên. Lez yers bên. Yers bên milet ser. Aw semeda ini erdlerze mi va ya, wextonok mi êr nuşt. Erdlerz Çolîg id 1900, aşmê Gulon 1971 wexton Çolîg id erdlerz bu. Sarcon şima zon hanî ki sêr xetê, yanî sinir Çolîg a. Doy ma kon zaf bon ricêb, ê o çax 5 aşmî ba. Dewijon pîyer vatên yegey fêz id. Pêr sêr dowa yegey fêz id çadirê xwu kên. Cuwa ver milet şîn waron, xeym yin bî, çadir yin bî yanî. Lazim dewlet nîyeb. Eşkey xwu rê çî bikir. Bacê tabî ki dowa Sarcon newe şî deşt semên bimlêrz nîyoz erdlêrz Çolîg a. Uca ra hetonê inkey zaf hukmet amê şî. Her hukmet, wext her hukmet iz tim erdlêrz û binlêrz bî ini welat id. Tim iz pîl ini welat, hanîk von serok, serkal, dewlet nîyoz komar, cumhurbaşkanı, başbakan ma vajir, bîyer fomkerdiş. Şîn vatên ini qeder Humay Teala ona qedê yo afat arda ma ser. Ama welat ma gird, dewletê ma qiwet a, ma bin inî gure ra vejên. E roj ra hetonê ew roj, yanî ewro ra heton ina ro, e roj ra heton ina roj, a roz ra heton ina roz, eger kî her hukmet beşken yo kerra, yo kerra sera neyse, semedo ku ma vaj cawo ku bellî welat Tirkîye dî seraser, seraser pîyer cê binlêrz o, xet binlêrz qalin sûr ê şima vînin harîte. Ni gore tedbîr bigureten se ehend înson ma nimêrdê. Mîsal, embazê şima guştarî ken, ez niwazan qala bibo, şima pîyer xêr amê, komok biwaz tornê programê, ez şken binus, ez ci lînk şawer. E roj ra hetonê ewro, eger kî goreyê erdlerzê ma vaj kî yo plan, proje, yo kentleşme, yo bajarcî, bajarwanê, yo şarawanê, yanî belediyecilik, eger bibîn se, ewro ehend înson ma nimêrdê. Şima zon Maraş id, Kahramanmaraş id zaf ceyon bîneyê kî rind virazîyey, pak virazîyey, zixm virazîyey, mehkem virazîyey, ey bînê pîyer hey sêr poya. Yo çîkê yin iz nibo. Mîsal, inî bajarê ku erdlerzê tesîr gureta bîya vila, înson ma tedi mêrd, inî bajaron ra yo bi yo bîneyê kî, bonê kî, tokî viraşt, yin ra yo tenê nişelqîyo, yin ra yo tenê nifêrkîyo, yin ra yo tenê ini erdlerz id, ini bimlêz id xirab nibû. Tê yo înson, tê yo ganî çî nimerd. Birîndar nibû, darb nigureta, darbijin nibû. Ha, demek ki çi yo? Demek ki bimlêz no erdlerz qederî nû. Qederî merdişê ma, birîndarê ma, darbijinê ma nû. Dêma ke eger hukmeton û şaredarîyon pêro pîya wezîfê xwu raşt bardên ca, ene bimlêzo gird id iz 35,418 merdim ma, nîyo zî mordim ma nimêrdê. Ewro şon Serokkomar Tirkîye birêz Recep Tayyip Erdoğan eşkera kerd ki rojê newina ma hey vera şên, heşt roj bî tamam. Heton inkey 35,418 înson ma, merdim ma dinyayê xwu bedilneya şî rehmê Homay. Allah reyna zî cê yin cennet ik. Ine yo reqamo zaf zaf pîl. Ine yo reqam heqeten zaf zaf pîl. Hema zî guerê texmînon yona hefte çond înson pêro pîya merd, nîyo çond înson pêro pîya birîndar, hema newi ra tezi bên eşkera. Honc, ini guerê ini malumato ki Recep Tayyip Erdoğan da, 105,505 merdim, kes birîndar bin zelzele ra, nîyoz bin zelzele erebî, bin bimlêrz ra, bin erdlerz ra vejîyay teber birîndar. Inîn ra honc ma vaj 13,208 merdim birîndarê yin ra hey xesxonon de. Yanî 105,505 merdim, kes birîndar û darbijin bin bînon ra, bin bonon ra, bin caw ku xilya û rijya ra vêjdê. Yin ra 13,208 merdim, kes hey darbê yin, darbijinê yin hanika dermon bina xesxonon de. Ini heqeten yo xebera en peynî ya, la xeberê semê ewro malumatê peyîn yanî. Ona qede yo bimlêza gird ameya welat ma ser. Embazên, key mesela şima zon, eger kî yarın moj malumat da, Almanya 3500 heb müteahhit est kî bonon viraz, înşaaton viraz, pirdon virazir, nat weta. Alman omarê yin nufusê Almanya o, yanî nasnameyê Almanya omarê yin o edê Tirkîya sey yobînon ê. Girdê Almanya û Tirkîya zî hendê yobînon a, sey yobînon ê. Pêro pîya Ewropa 40,000 müteahhit înşaaton gurê. 40,000. Pêro pîya Ewropa de. Ama Tirkîya 480,000 însan hanîk bonon virazin, xonon virazin û kerpîç no kerpîç sera tu ez kên binatê kerpîçon, tolon û yo bini makêj kên, bini siwa kên, sêr yin ra yo bini çand heb texton erzên ser, no demiron zeliqinên pîya û bi mîlyonon peron girdon ra roşên milet. Milet yo emir tor qijon xo ya xeftîna, gurîna, pere qezenc kena dona kişt. Gina inî bonon êrnena, milet zerrê inî bonon id bon xilîyên merina, milet aslında kefên xo bi kê xo êrna, bi peron xo êrnena. Etiyat sucdar, tawanbar û pîl hukmat. Şima zon in hukmato peyîn tiktêna heton inkey hanî tira von îmar afî. Belka evana qey eger ni bimlêz, ni erdlerz mebîn se yona çî torba yasa hanî von meclîs id hazirê yê bîn. Yona efo gird vijê semê îmara. Ke mesela ez nika Antalya cuyîna. Ez çond serro nika ina qundêt rîyer ra pê otopoza şina guro yina omnonon. Kiştê rîyer nat û wet tim û tim bînê virazî. Viraştê yin ra hetonê peynî her roy sêr soye şina gure vînina. Şond wetono agêrina tipîya, dinya tarî ya çi nivîna ama sêr soye çi vînen. Demiron zeliqinên pîya. O yo bini tola, tola en xirab non pîyesera. Xum zaf ra tayn yi dengiz xumî ra kên tîyemon. Yo bini xerc kên pa. Diyes non ri, to onê ponc şeş aşmi di qat hîrê qat bon virazîyay û her daîrê yi bi mîlyona roşîyay. Ço yo îzin inî kom ra gên? Kom îzin donîn? To onê nat rîye ra wet rîye ra semed nîvon rant. Her yo yo holik xwu non pîyesera don kîra 50-60 hezar euro kîra. Yanî ma pêro pîya enî gure de sucdar. Hukmat û şaredarî yanî belediye enî çî hem ceza nusên. Mîsal name medir, yo cawk estê xeftîyen AVM, yo qat kerd berz diye. Belediye ame tom 4 milyon TL lîra ceza ci birney. Mesela eger Ewropa vîn e 4 milyon ceza ra pê ew çîyok virazîya û rijnên, xilnên yanî. Eya pê îzin da ci, ew qato wehêr e AVM wazen virazir, viraşt. A sewe bir îca turîst yên wadon kîra kên, se kên, dolar, euro don, ini wehêrna AVM bê çi heq xu çin, o qede ben wehêr heq. Pêro ini bimlêzon, ini vitîmo îmar efî yo virazîye, ini bê denetimê mecal do kî bimlêza kî bîya, erdlerzo go ben, çîyo go xirab amo pîyeserneyîş, çîyo xirab amo viraştiş, çîyo go raşt raşt zixt pît namo viraştiş, ew lez rijîyen, û însan ma zî bin monên, merên, dinyê xwu bedilnên û ma nameyê yi zî kên pa qeder û verpirs, nîyoz verpirs hukmeton zî yên von ini yo qeder, Allah ona yo çî ma ser ard. Dewletê ma gird a, quwet a, ma binî gurra vejîyên, miletê ma hol a, ma yoy, ma ardim mi êst, ma inî gurî bin ra vejîyên. Eke se ben, cuwa pê, eger kî yo aşm cuwa pê, yo aşm, têna yo aşm cuwa pê, yo di heb televîzyon normal gundemo hukmat viraze. Yo di heb televîzyon xêj ey gundem yo program bikir se ço sîyer nike. Her kes xwu vîra ken. Ini welat id her kes lez çî xwu vîra ken. Yanî çîyok yen, çîyok ben, feqîr ir ben. Çîyok yen sarê feqîr o yir monen. Ey bîn tuê pê niben. Vajîyên, pîlêk xwu kên pir peron, cebê xwu kên pir peron. O reyna zî eynî guron tekrar dewam kên. Embazê şima ço nuşt, şima ço biwasto programê mi nidî, ez a onîyen ci. Eke ene yo, didi, von ma dewlet a, ma gird a, û milet ra zî ardim wazên, hesabon don, AFAD mesela, banka hesabî dona, Cumhurbaşkanı banka hesabî don, nizona çinê, banka hesabî don, inî ey banka hesabî don, mesaj yên, inî qebul bikir, ehend semê depremzede ona, ona bu, ona şu. Dewleton ra ardim wazên, pêro yên ardim. Ama watono yo do sê Haluk Levent, nîyoz yona însanok dî binê ona ma vaj ardim id sempatîk, nîyoz milet ini duerim id yi pak vînen, rind vînen, hema xerab nivînen, hema pûç nibû, pûç nivînen. Ey ki heqîqeten normal ma vaj hukmet ir muhalîf ê, zafê yin iz eynon ra. Ini merdim dahana verdî, dahana yeqîn xwu pê ard, cir hesabê ey don, alîkarî ardim kên. Ti onîyen êr serkal yo partî, Devlet Bahçeli seken bi namê dewlet a, xo ken herdê dewlet, hesab persen, von inî onayî çerê dewlet ra bîyo. Tawanbar ken, xirab muejnen ra na karo gure. Eyo, ey însaf. Berê mi Haluk Levent ehend ma vaj kî guro ho ken, tabî kî guro rind. Gorê mi ehend dini bi popîler se, zaf raşt yo guri kerd ewra nîyo. Gorê mi, şexsî. Hukmet xeylek însanon yo kutuplaşma viraşta, hukmet, yeqîn însanon pey çin. Û eynî însanon yeqîn yin muhalefet id çin. Aslında însan Haluk Levent ser wazên yo nefes bigir, yo nefes bidir. Ene hani doğal, Tirkî vuna doğal yo muhalefet aslında. Ene semeda zî Bahçeli zî ene doğal muhalefet vînen, haw xwu eca îfade ken, milet xwu eca îfade kena, wey şî nişen, etya gevşekê dewlet muejnen ra. Ena kar û xebatak ene merdim haw ci reyberê ken, ver ben. Ena kar û xebat sîya muejnen ra, xirab muejnen ra, çivon qey hanî tidî Tirkî von bölücü. Çimon qey, yanî hanî leteceyê ken ine na xebatê Ahbaplar ma vaj, Haluk Levent, Ahbaplar Derneği. Yers ben, qalon von. Yanî ehendiz heqeteniz bê wîcdanî çêbîya. Bu ez reyna dubare kena. Haluk Levent senatkar yo merdim. Her welat de senatkar merdim, nusîyer merdim, semê miletê xo ya, semê şar xo ya û nizdî kom yo çînê, yanî sinifê, semê eya çînê, eya sinifa, fikir xo von, nuştê xo nusên, kilamon xo nusên, deyron von, kilamon von. Haluk Levent iz, yanî, senat xo vindetiş xwu, duruş xwu yanî, û nizdîyê xwu yaklaşımında, tabî kî tey çîyon temsîl ken bi sanat xwu ya. Hanî von, tirkî von halkçı, şarîn, zazakî ma vaj. O qede yo nizdîyeyî yê sanat esta. Û ni semeda ey xwu ra von ma halkçı, yanî şarîn, ey zî xwu nizdî yi vînî. Ahbaplar iz weş yo namo, lez tepişt. Enî merdim iz çond ra o guri ken, milet yeqîn xwu pê hasil a kî perê yin çar çur nat weta nişên. Şên adres û cawo ku wazen xizmet bikir, milet peron xwu dona kî yo car xizmet bib. Peron xwu don. Yanî gereka mesela Devlet Bahçeli, nîyoz hukmet, nîyoz muhalefet, enî merdim ir çapkon bikur. Belkî aw çax hanî vona devletimizde eşit derecede kıyas yapılacak kadar yardım gidiyormuş falan. Ahbaplar, ahbap çavuşlar falan. Halbuki sahip çıkarsan, yani de weher ci vecir, belki ehend tesîr nêben. Ama ewro tipya, yani hani derler Türkçe'de, bundan sonra Devlet Bahçeli'nin Ahbaplar Derneği'ne ve Haluk Levent şahsında o derneğin çalışmalarına getirdiği eleştiri aslında bir yerde büyük bir reklamını yapmış oldu. Yani reklamo pîl cir kerd. Ama nizdîyê yi zî samîmî nîya, ez durust nêvîna, raşt nêvînena. Hiç kimse bu ülkede kendini ülkenin yerine, devletin yerine koyamaz. Konumu ne olursa olsun. Cumhurbaşkanı, başbakan olabilir, muhalefet olabilir, şahıs kişi olabilir. Çi beno bib, kimse kendini devletin yerine koyamaz. Çi wa xo hernê dewlet mekir, o helon xo medir, yani kendini, o xo mewesifin. Kendini abartmayacak. Parti sekreteri de, parti başkanları da diye kendilerini devletin yerine koyup halkın sanatçılarını, halkın güvendiği sanatçıların çalışmalarını öteki gösterip parmak sallama hakkı yok. Ne hak onun için. Belê, mi waşt semê erdlerza him tê vîneyîş xwu vajir, him ey însanê ma yê dinya û gerdûn xwu bedilneya yo tazîye xwu nîşon bikir. Him tê çîyo ez vînina xeletê yin êz guerê fikir xwu biyar sêr zon û vajir bi zon dadî xwu, bi zon may xwu. Yeqîn şima hasil ib, embazên şima îsyer kên. Bu mesela ini erdlerz id, ini bimlêz id ya da bu depremde dünya insanlığı büyük bir duyarlılığı içine geçti, girdi. Hêşyareya pîl dinya gerdûn id virazîyay. Ardim ma pêser, yardımlar toplandı. Büyük bir dayanışma. Eynî çî ez rey rey mi va çi gironê biz çi çî se, ew çî lez hal be. Guerê mi ini zonok mi key qise kerd, ini zon ser zî yo bimlêz, yo erdlezo pîl est. Eger kî însonîyet, eger kî ey inî zon qise û qal kên, sinî ini heşt rojo kî bî seferber, pîr û pîya seferber ib se ini zon iz qedîyen. Ew semed mi waşt, tayn înson iz fom bikir, kuştarê bikir, çi wext beno bib, semê bimlêz û erdlêrz Kahramanmaraş, Pazarcix û Elbîstan merkez von ya serêd. Vatê xwu wa tonu vaj, bi zon may xwu, bi zon zazakî vajir. Ini tarîx id, ini wext id, ona qede yo bimlêz bîya, derheq ini bimlêz id yo kesayet zon dadî xwu ra çond çekû ard sêr zon. Ini semeda zî yo xizmet. Mi waşt ez biyar ca. Ez texmîn kena ew xizmet iz mi ard ca. Ez reyna zî dubare kena. Eynî ki ini bimlêz, ini erdlerz, Kahramanmaraş, Pazarcık û Elbîstan sere de dest pêkerd û 10 bajaron ma sey bajar Adana, sey bajar Diyarbekir, Kahramanmaraş, Adiyaman, Gaziantep, Urfa, Elazığ, Hatay, enê bajaron ku tesîr guret û bon yin xilîyay û rijîyay, înson ma yê ki merd, Homayî ra rehmet wazena, cey yin hewiz ib, cey yin gul û vil ib. Dewir yin iz daîm ib. Ey giz hema anî ki bin beton de, bin bonon de, bin cew rijîya û xilîya û bin de, ey gi weş, Homay û Xizir bîyerû ardim eyn. Ey gi birîndar hey xesxanon de, Homay şîfaya pîl û gird rind bid eynon, Xizir vêr balişne yin de bi. Ey gi birîndar û bin inî xilneyîş ra, inî rijeyîş ra, inî erdlez, inî bimlêrz ra vijyay, hey kîyon xwu de, hey çadiron de, hey itya de, ija de, honc Homay destekgêr yin ib, pêpaştê yin de, ey gi birîndar, Homay şîfa bidi yin. Xizir tim çadirê yin de bi. Xizir û Homa Heq ardimcî eynon ib. Ez vatê xwu tîya kena tamam, embazêk mi sêr kên, mi şima namê şima nide, qisûr ci monin, şima pêr û pîya sar û çimon ser amê û sar û çimon ser tipîya şên inî programa pê. Rojê ma ya ver, înşallah, pê îzin Humay, inî afata ku welat ma, miletê ma ser rî daw, ameya meydon, ameya werti, ameya binati, yo ray lez şuer înson ma yê ki psîkolojî yin, hal yin bêtomê menda, tom tê nimend, reyna tom yino verîn bîyer yin het, quwet bîyer yin het û pêr û holê cey yin a, înşallah ina afat lez xwu ser ra bêrzir. Hetonê yona rey bimonê weşî, hetonê yona rey, hetonê yona rey, silam û kilam, kom wext, çi wext, çi ser, çi dem, ini program sêr bik, ew wext yir silam û kilam, silam û kilam.